Hello guys, nelitum non dak mandu along dolo, alangli lake Rongpi sangho. Alangli pen nelitum kechelang ra pelo lapen pelo lapen jirpo. Kajirpo lo lapen ke keklem akam pen isi ya, Press Club along nelitum keklem ra pelo. Jirpo la DSLR nangthi bang kado. Sila nelitum team side lo, lang, lang ko. Team amni side lo. Nangli ahin pini ason puji ma? Kangther, kangther. Pini puji ma? Hello. Nang non konat do, location ma than? Non ne do abang ke Mandu along si do. Cholo. Kaziranga pu amen kachelongji alamo Karbi atum along mesen pen kedo ateng ke halaso ahut Hok Ronghang pu Karbi arecho dolo. La non kedobom Kaziranga ahavar lapen adung arai malom an methang alongri mate Karbi ahavar cheselamlo. Recho apiso amen ke Bong-e Teronpi pulo lapen latum asomar bang kethom do. Arlo osomar banghini lapen pinso inut. Arlo osomar amen ke Kading Ronghangpi lapen Kajir Ronghangpi. Lapen chu pinsoso amen ke Khoi Ronghang pu henlo. Asopi abanghini angbong pen Kajir Ronghangpi ke akibichar abang lo lapen La arje langmepik pen ke kongripi ason thakthak kelangme. Sining angsong along kedo kemepik akongripi asonthotlo kemechu-ong. Arnisi Kaji Ronghangpi abang api apo pen chebohonglo amatsi hem pen kaprilo. Ingnam along anutvetsi kangchir kelang-et ajoine lahin lahinsi damthap damphur. Padusi alang kangsamset lapen kachithingklong alang kemesen aroi theklonglo. Langroi adung an lang kejunji aphan pateboklo. Laso ahut bang throksi thekla atum kebihek Kajir aphan thekdun longloklo lapen arje kemepik apot aning dokthaklo. Kajir aphan la bang throksi athekla atum sining angsong arnam along pondetlo lapen hadaksi ningkan 24 an apharman ke dolo. Lasonsi alang arta kejumhek ahut pensi arnam ahirjume kedotang abang chemanlo. Lapu Hok Ronghang ke kesarlo, asopo Khoi Ronghang aphansi longri adu ahoi anta kapachariji aphan chipilo. Lapuson ahut Khoi Ronghang atum alongri along ajahak akesung vanglo. Khoi Ronghang amena amatsi alongri along pen chingbodetlo. Aphi thu kelongdam kenampi along lata kachelangset natne ahotur atum pensi pathilotlo. Laso alam angjirpi akibi Kaji Ronghangpi tame birta longlo lapen pirthe nangsunlo. Alang along ke jakong kedokok pen ajok achikle aphan kithi pen puthot pareng thudetlo. Sining angsong pen pirthe along an nangkesun ahutsi Kaji Ronghangpi ke anu isi apindu lapen Sarsomon Ronghang Kartik aphan vanlo. Alang latum aphan kevan athe ke pirthe along sok kapatikiji aphan. Sarsomon Ronghang rit along pen sok kerot patangdet aphi sining angsong kachedamphiji aphansi chithiplo. Alang ke anu isi apindu aphan kacheponji aphan arde ponlo. Tebonta pindu ke kejunji aphan kroikredetlo. Lasi Sarsomon Ronghang ke anutvetsi sining angsong chedamjilo lapen pindu aphan ke-o tekangboplo. Laso apotsi Karbi atum akekroidam ke labangso pindu ke Kaziranga ingnam alongsi halaso ahut pen kedo kechopan adim pathirthiplo. Laso pindu areng karphat eret ke Sarsomon Ronghangsi rit sok katikibom ahut abang athak pen kangduk kang-ar-om lapen kerak-i ari ke-en apotsi kroidamlo. Lapen anparta Karbi atum non puta kekroidam do pindu ke Lakshmi pu angtheklo. Pima chotiki atum aphan mesen asok asang palong pu henlo. Karbi atum akekroi ateng ke lake keplang kithi angtheklo pulo. Lasi pindu aphan kepathi ke pap thepiklo lapen monit akhei abirudhi si keklemlo pusi Karbi atum kekroi lapen kachikidam ateng. Lasonsi kroidamlo, pima sining angsong Kaji Ronghangpi chedamde aphrang jong pudekanglo. Nemahang kethek adim ke Kaziranga alongri pusi chethangpo. Athema la nemen pensi non lapen mo kevangji aningkan anta pachinipo. Pima laso adim pen nephan sining angsong kedo arnam atum pen pen kedor plang ahirjume nangpilo. Lasi laso adim aphan Karbi atum ke Kaji Ronghangpi amen pensi Kajir Arong pusi pubomlo. Laso aphi pini arni an ke Kaziranga pusi chethanglo. Lasi lake ahok alam lo ilitum, ilitum den kachethan kali. 1904 aningkan Mary Curzon pu, ilitum India havar Viceroy do Lord Curzon pu. Alangli chor Mary Curzon ta arjulonglo, lasi Kaziranga nephan ne pontha, ne langdamji, pindu dopik pusi pu. Amatsi alangtum penangso vanglo, nanghumrilo, langdamlo seta pindu ejon ta atum theklongle. Akengbot aisi theklongchot. Amatsi Delhi chedamde aphi latum chingki chethanlo je pindu do si itum theklongdetlo apot itum labang ke forest pu declare nang, pindu protect nang. Lasi alanglitum ta arong do lapen amen amang ke Kaziranga pu amatsi irdetlo, lasi pini arni an ta itum pindu nangchanlo lapen Kaziranga pu amen dobomlo lapen historian atum, history ketok, tomo ketok atum ta pulo Kaji Ronghangpi pensi kevang. Lasi ladak ahok lo ke ilitum, si ladak non itum kepujok tomo kalilo, lapen government atum anta nangchekroidunlo, Kaziranga ke Kaji Ronghangpi pu amen pensi chemanlo. Kardom, thank you.